Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Унӑн кун-ҫулне тата пултарулӑхне халалланӑ каҫа ентешӗмӗр ҫуралнӑ Красноармейски районӗнче те, Шупашкарта та анлӑ паллӑ турӗҫ. Унта Филипп Лукинӑн юррисене шӑрантарчӗҫ, ӑста композитора аса илчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Филипп Лукин пултарулӑхӗ калама ҫук пуян та хӑйне евӗрлӗ. Тӑван халӑха 800 ытла юрӑ парнеленӗ вӑл. Ахальтен мар СССР патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш тата Дагестан республикисен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ ятсем панӑ ӑна. Вӑл хайланӑ «Тухрӑм эпӗ Атӑл хӗррине», «Уҫланкӑри палан», «Ункӑ шывӗ» юрӑсене пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Филипп Лукинпа мы тӑтӑшах жюрисенче те пулнӑ, унпа юнашар ларнӑ. Хӑш-пӗр чухне ун юррисене юрланӑ чухне вӑл юрӑҫсем или коллективсем тӗрӗс мар тем тупсассӑн кӳренетчӗ. Она калатчӗ, тепне тупайман, тетчӗ мана, мана калатчӗ те. Мӗнле хӑварать музыкӑна вӗренсе тухнӑ, тӑтӑшах ҫав мӗнсене вӑл тӳрех палӑртатчӗ. Филипп Миронович тӗлӗнмелле ҫын вӑл. Вот калӑпӑр, юрӑсем ҫырнӑ. Ну, юрӑсем вӑл ӗнтӗ классик шутне вӑл малтанах кӗрсе ларнӑ, вӑл тӗрӗссипе каласан. Унта Лебедев, Хирбю, Лукин, вӗсем юрӑ классикӗсем. Ҫав вӑхӑтрах, калӑпӑр, общество халӑх йышӗ йышне йышӗпе ӗҫлес енӗпе, калӑпӑр, общество ҫав общественная работа тетпӗр. Композиторсен союзӗн председателӗ пулнӑ май вӑл ҫав ӗҫе те питӗ питӗ пултаруллӑ, питӗ ҫав тери ӑнӑҫлӑ туса пынӑ. Мӗншӗн ӑнӑҫлӑ? Мӗншӗн тесен вӑл мӗн чухлӗ ҫынна пулӑшнӑ. Паллах, Филипп Миронович Лукина ялан хасилетӗн ӑшӑ кӑмӑлпа. Мӑшӑрсен вӑл ҫав тери ӑшӑ, ҫемҫе, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Вӑл такама та пӗр чӗлхе тупма пултаратчӗ. Вӑл студентсемпе те, вот эпӗ музыка училищинче вӗреннӗ чухне вӑл мана дирижер вӗрентетчӗ. Питӗ лӑпкӑн калаҫатчӗ вӑл. Уяв каҫне пуҫтарӑннисем пултаруллӑ ентешӗмӗрпе мухтаннине, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ят-сумӗ тӑваннине юратма вӗрентнине палӑртрӗҫ. Филипп Лукин мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе хӑй пурнӑҫне халӑха халалланӑ, вӑйне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ вӑл.